Nthawi zina imafika nyengo yolilisa kwambiri m'moyo. Nthawi zina imafika nyengo yopereka mafunso ambiri komanso amphamvu m'moyo. Nthawi zina timazifunsa mafunso akuti kodi cholinga chenicheni cha moyo ndi chani, ndipo nthawi zina timazifunsa ngati ndikuyenerera kuti tizigwira ntchito molimbika mmene timachitira. Komano nkhani ndi yakuti tigwire ntchito molimbika kuti adyerere ndani, kuti chuma chathu chizasale ndi ndani, kuti zonse zimene tikupanga zizapindulire ndani. Dzina langa ndine Sam Mavita. Mu videoyi tifuna tikhale ndi nthawi yabwino kwambiri yokondwerera midzimu ya ena mwa Amalawi amene anatisiya modzidzimutsa kwambiri komanso mopweteka. Imfa yawo inabweretsa shock ku mtundu wa Amalawi, ndipo Amalawi ambiri anazifunsa funso lakuti ndi chifukwa chani. Pali anthu ochuluka amene anachoka mosatisanzika, tisanakonzeke bwinobwino, tisanaganizepo nkomwe kuti tiwatchule dzuwa likhonza kulowa. Mulole kuti mu video iyi ndingotchula okhawo amene ndi ma celebrity makamaka ku nkhani yokhuzana ndi entertainment. Dzina langa ndi Sam Mavita, monga ndanena kale, tiyeni tikhale limodzi. Nikusema kulepela kupelewera zambiri zikudusa. Chinali mchaka cha 2001, date yake pa 27 November. Iyeyo panali kuti pangodusa 6 days chikondwerere birthday yake imene anabadwa pa 20 November mchaka cha 1969. Dzina lake ndikukhala Evison Matafale. Dziko la Malawi linazazizimuka mwakanthawi kamodzi kutalengezedwa kuti oyimbayo wamwalira. Anthu ambiri sanamvesese popeza kuti ripoti lomaliza la moyo wake zinali zakuti ali m'manja mwa apolisi. Ndiye kubwera nkhani yakuti wamwalira iyeyo, anthu ambiri anazifunsafunso lakuti zatheka motani. Komabe zatheka motani? Anthu anazifunsafunso kwambirimbiri, ena ake analozedwa dzala. Inquiry inachitika, zosatira zinatuluka, komabe anthu ambiri sanavomereze mpaka na lero. Anthu ena ake kachipani kenakake, kaudindo kenakake, ka department kenakake, anthu amakalozabe dzala kuti anagwirapo ntchito yokupha Matafale. Komabe sitili pano kuti tiyankhule ngati anachita kuphedwa kapena apo ayi inali titenge, kapena apo ayi inali nthenda ya TB ngati mmene ripoti linalankhulira. Mundilole ndingolankhula kuti imfa ya Matafale inapereka shock kwambiri ku mtundu wa Amalawi. Patangodusa zaka zochepa, pa 29 March mchaka cha 2009, dziko tinapezekanso kuti talira chifukwa chakuti kanyamata ka zaka zokwana 16 kamene kanabadwa mchaka cha 1993 kamene dzina lake ndi Israeli Chatama kunapezekanso kuti kwalengezedwa kuti wamwalira. Iyeyo anamwalira pa ngozi ya galimoto akuchokera ku show. Mu nthawi iyi zambiri zinayankhulidwa, ena anagwidwa ufiti, ena anagwidwa kuti iwowa ndi amene akufuna kukhwimira mwanayo, ndipo mpaka napano zinabweretsa mantha ndi shock ku gulu la anthu amene ankamuthandizira mwanayo, makamaka ku nkhani yokhuzana ndi mayimbidwe. Nyimbo zake zinapereka mphamvu kwambiri ku dziko la Malawi. Panali energy yosayamba ku mtundu wa Malawi, ndipo Amalawi ambiri ankakhulupirira kuti uyu ndicho chiyembekezo cha m'badwo watsopano ku nkhani yokhuzana ndi nyimbo ku Malawi. Apatu tukamba za 2009 kamwana ka zaka zokwana 16 kamene kanagwedeza dziko ndi nyimbo zake zapamwamba. Mu 2013 kanyamataso dzina lake Patrick Magalasi amene ankadziwika ndi dzina la pa stage lokuti Maluli anamwalira mwa zizizi atadwala nthenda ya asthma. Apa panali 11 August 2013. Iyeyo Patrick Magalasi anabadwa pa 27 March mchaka cha 1988. Ambiri anazifunsafunso lakuti kodi ndiye mwati zakhala motani, chifukwa chakuti tikumbukire kuti iyi inali nthawinso imene ankachoka ku maliro a twin sister wake. Pongochoka kumene ankayika twin sister wake kupita ku Lilongwe, kunapezekanso kuti usiku osatirawo Patrick Magalasi wamwalira ndi nthenda ya asthma.
eto pali ziliza zimene zinajambulidwa cha iyeyo ndi mlongo wake Patrick Magalasi ndi Sinati Magalasi. Ziliza zimene zinajambulidwa onsewa anayikidwa mu wiki imodzi eto. So yeah, mzimu mafunyeta use mumtendere. Achinyamata ochuluka sizinawamvekere mwabwino chifukwa chakuti sogolo la nyimbo zinaoneka ngati kuti likulowa pansi. Patangodusa zaka tochepa titatu panapezekano kuti pa 16 March mu chaka cha 2016 mzimayi wina wa zaka 38 mtownship ya Chirobwe kunamveka uthenga wachisoni kwambiri kuti Grace Chinga wamwalira. Dziko linali lodabwa kuti mfumukazi imene yangochita premier nyimbo yake ya Ndizaulula imene anthu ambiri akuyikondanso uwaye watichokera so soon. Anthu ambiri imfa ngati izizi zimakhala zovuta kuti angozivomereza chifukwa chanko kuna kuti munthu amene tikumulankhula pano pa yuto anapereka uthenga kwa abale ake kuti mutu ukumwawa pakati pa usiku. Anthu anaona kuti condition iso si ili mmene anthu ankaganizira ayi. Anthu anamtengera kupita naye ku chipatala. Atafika ku chipatala ndi pamene panaudzidwa kuti abweresa munthu oti wamwalira. Dziko linali lozizimuka. Anthu ambiri anagwidwa ufiti, ena mpaka na lero amatchedwa kuti ndi asataniki anapha Grace Chinga. Ena mpaka na lero amadedwa chifukwa chakuti sankagwirizana ndi Grace Chinga mu nthawi imene, ndipo ena amaganizira kuti amenewo ndi amene ali nawo zanja. Grace Chinga anamwalira koma legacy yake idakali. Nyimbo zake zidakapitirirabe kuimbidwa ndipo legacy yake Miracle adakayichitabe keep pokhala mmodzi mwa ma superstar tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi gospel. Mu chaka cha 2021 apa panali pa 2 August bambo wina wa zaka zokwana 58 amene anabadwa pa 12 June mu chaka cha 1963 amene dzina lake linali Eric Mabedi amene ankadziwika bwino kwambiri ndi dzina la Jacobo anamwalira. Iyeyo anamwalira chifukwa cha nthenda ya COVID-19. Mundilole ndilankhule kuti chifukwa cha nthenda ya COVID-19 chifukwa chakuti mu nthawi imene ankaganiza ngati kuti akubaya katemera ndicho linga chakuti aziteteze ku COVID-19. Katemera imweyo ndi amene anabweresa zinthu zosiyanasiyana pa thupi lake mpaka na kumwalira. Eric Mabedi anamwalira chifukwa chobayidwa katemera opewa ku nthenda ya COVID. Achemwali saname ineyo katemera wachiwiri wandipweteka dere lero lonse nali chigonero fuka chakumasanaku bwana anandiimbira foni kuti ayi mpite ku chipatala. Ndiye ndinapita ku chipatala akandiyeza kwa malungo ndilibe, anapapanga blood count ili bwinobwino, ndiyango ndibaya injection wa diclofenac ndikundipasanso antibiotic ina komano chindibayira at least panopa komano achemwali uje ndikatemera ameneyi mpaka ndinakauza dokolola kuti banye mumpope mwachokemo mumpope munthu pimanga katemera imwe apase anthu ena waninyasa kwa basi ampope manchose. Mu 2022 patangodusa miyezi yochepa chimwalirire Jacobo apa panali pa 23 May Matse anamwalira. Iyeyo anabadwa pa 18 May mchaka cha 1994. Matse anamwalira kusatiridwa ngozi imene inali ya moto imene nyumba inapsa mane Matse anapsera nyumbamo. Iyeyo anavulala patangodusa kanthawi kochepa anthu anamtengera ku chipatala cha Queens ndi kumene iyeyo anapezeka nokuti wamwalira. Imfa yake anthu ochuluka mpaka na lero amazifunsa befunso lakuti uwayi Mulungu analola kutero. Imfa yake inaliza achinyamata ochuluka ndipo achinyamata ambiri samamvesabe kuti
ndi chifukwa chani matse, komabe popeza amayankhula kuti tisamafunse na malenga, chilichonse chobweracho timangotenga, kaya ngozi kaya ndi nthenda. Dzulo anali nzako, lero apezekano kuti basi wapita simuzakumananso. Patangodusa miyezi yokwana 7 matse atamwalira, tinaliranso kwambiri ku dziko la Malawi pakumwalira kwa Wally Chris pamene anachita ngozi ya basi mdziko la Zimbabwe. Apa panali pa 23 December monga mmene ndayankhulira kale. Wally Chris anabadwa pa 25 September mu chaka cha 1997. Iyeyo anamwalira mu nthawi imeneyo ali ndi zaka zokwana 25. Atangoyamba kumene kuboleza ku nyimbo zake, atangoyamba kumene kuboleza ku music yake, Wally Chris unapezekano kuti wamwalira. Dziko linali lozizidwa kwambiri. Pa 30 July mu chaka cha 2023 mnyamata winanso amene ankagwira ntchito yometa koma anali oyimba, amene anali ndi sogolo, amene dzina lake linali Trema. Mwankumbukira ino Trema anamwalira pa 30 July. Iyeyo zinali zakuti anabadwa pa 26 September mu chaka cha 1996. Mu nthawi imene ankachoka ku ntchito kupita ku mudzi kwawo, atakwera njinga ya moto, atakwera kabanza, kunapezekano kuti wachita ngozi. Wachita ngozi. Atachita ngozi imeneyo anagonekedwa ku chipatala. Atapita ku chipatala anakakhalako masiku auchepa kwambiri, osakwananso even 1 week. Achipatala anamtulusa kuti antulusa apapa basi kuti mwina make azikachita cheki pa khomo kuti azitolere bwinobwino. Panangodusa masiku ochepa kwambiri, mwinanso okwana 3, ndi pamene Victor Mwangobola amene dzina lake loyimbira linali Trema anamwalira. Iyeyo anamwalira ali mwana kwambiri ndipo ali pa piki yakutchuka kwake. Nyimbo imene anayimba, nyimbo ija ya Mpanipani, Mugolide Moto, Onsange, Olo ndi nyimbo zina zambiri zinali kuti zikupereka moto wamphamvu. Komabe kupereka moto kwa nyimbo izi sikunapangise kuti iyeyo apulumuke. M'malo mwake tinalira kulira, komabe sanabwerere. Mwezi wa Oktoba mu chaka cha 2023 munthu wa zaka zokwana 34 mu nthawi imeneyo amene dzina lake linali Atoti Manje, amene anabadwa pa 1 September mu chaka cha 1989, unapezekano kuti wamwalira. Iyeyo anamwalira mu nthawi imene anali atangochoka pa stage. Amakayimbatu nyimbo. Iyeyo wafika pa stage waimba nyimbo bwinobwino, kenako ndikumva kutentha ndipite mgalimoto. Kumeneko ndi kumene anapezeka atamwalira. Anthu ochuluka anazifunsa mafunso. Medical report linabwera kuonesa kuti iyeyo anali ndi nthenda ndithu imene kuthekano kuti mwini wakeyo ankayidziwa bwino ndipo ankapita ku check up ndithu mokwanira bwinobwino, koma siku linapezekano kuti lankwanira Atoti Manje kunapezekano kuti basi anamwalira. Imfa yake inabwera mozizimusa. Komabe chimodzi mwa zinthu zimene anthu ambiri anayang'anira zinali impact ya nyimbo zake, zimene zinali nyimbo zokuti zimamvekabe kwa nthawi yayitali ndipo zimamvekabe mpaka na lero. Imodzi mwa nyimbo zimene ndimazikonda ndi ija imene muli mawu okuti we are all winning no matter who is leading. Tonse ndife owina, tonse tikuwina mu nkhani yonseyi, no matter kuti amene ali pa sogolo ndi ndani. So me tell them to stop competing, no matter is losing, we are all winners, no matter who is leading. We are all winners, no matter who is leading. 10 June mu chaka cha 2024 tinakhalanso ndi ngozi ya munthu wina amene anali otchuka kwambiri, Saulos Chilima.
imfa yake inabweretsa shock. Koma bwanji mundilole kuti mu nthawi inoyi ndisakambe zachilima ndingobwera pa Lucius Banda amene anabadwa pa 17 August mu chaka cha 1970 ndipo iyeyo anamwalira pa 30 June mu chaka cha 2024. Lucius Banda anali mmodzi mwa oyimba odziwika bwino kwambiri ku Malawi, odziwika bwino kwambiri makamaka ndi nyimbo zake otchuka, makamaka tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi legacy yake. Iyetu ndi munthu wokuti anayamba kuyamba kulimbana ndi ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzu Banda, analimbana ndi ulamuliro wa Bakiri Muluzi, analimbana ndi ulamuliro wa Bingu Muthalika, anaonesa effort yochepa mu ulamuliro wa Joyce Banda ndikuzabwera mu nthawi ya Peter Muthalika ndikuzamusukuluza kwambiri. Anaonesaka effort kochepa mu Tonse Alliance, aliyense akudziwa kuti iyo yanali mu Tonse Alliance, komabe legacy yake imapitirira kukhala. Nyimbo zake anthu ochuluka amazinyadilirabe mpaka na musiku la lero. Ndikhonza kusimikizirani kuti Lucius Banda ndi mmodzi mwa oyimba amene nyimbo zawo zinapereka mphamvu zapaderadera ku anthu ochuluka kuno ku Malawi. Imfa yake ngakhale zinali zakuti anthu ambiri ankamuona iyeyo akudwala. Mwina mukhoza mandifusafusa kuna kuti no, aliyense amene wamuyika apa wamuyika munthu wokuti anadwala kanthawi kochepa kapena ayi nyimbo kapena ayi anafa pa ngozi kapena anamwalira pa ngozi. Chimene chachitika ndi chani kuti musiye Lucius Banda? Lucius Banda ndi mmodzi mwa anthu amene pafupifupi wina aliyense amene tamutchula apa anamuchitapo inspire. Ndi mmodzi mwa oyimba amene anachitidwa cover ndi anthu ochulu, ndi mmodzi mwa oyimba amene anapereka ma opportunities kwa anthu ochuluka mwinanso pafupifupi wina aliyense amene tamusiya malo amenewa. Iyeyo anali entertainer wamkulu kwa nthawi yayitali kuchita entertain anthu, ndipo dzina lake musiku la lero Lucius Banda limaperekabe chiyembekezo, limaperekabe chikoka mpaka mchaka cha lero, mchaka cha 2026. Lucius Banda nyimbo zake zidakalandirabe maloyalties kukonsoma. Iyeyo ndikukhalanso mu top 10 ya oyimba amene akulandira nyimbo zawo zikupeza ndalama zambiri kuno ku Malawi. Ndiye tibwere ndi nkhani yokhuzana ndi Brian Banda, mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation amene anapezeka nokuti anamwalira ku mwayi wathu. Imfa yake inabweretsa shock yosaneneka ku mtundu wa Amalawi, ndipo nkhani yake idakali nkamwakamwa mpaka na lero. Ndipo pali mafunso ngati pangazapezeke journalist amene azatenge malo a Brian Banda. Ndi oyimba kuti amene mu nthawi imene munamva kuti wamwalira inuyo munagwesa msozi, nanga ndi munthu uti amene ali pa listi amene imfa yake inakuwawani koposa wina aliyense amene ali pa listi? Chabwino akhonza kukhala onsewa, koma ndi oyimba kuti amene nyimbo zake mwazimvera mu wiki yomwe ino. Dzina langa ndi Sam Mavita. Nkhani yonseyi ingotiphunzitsa phunziro lofunikira kwambiri lakuti tonsefe tizafa ndithu. Oyimba amene ndawatchula onsewa apa anamwalira ali pa peak yakutchuka kwawo, nyimbo zawo mpaka na lero zimamveredwabe. Mulole kuti ndiyankhulenso kuti ngakhale naye Brian Banda anamwalira ali pa peak yakuti achite experience ulemerero wa dziko lapansi. Well, ndisayankhule kwambiri. It's your boy Sam Mavita. Tonane mu video satellite. Bye.